Kalian ingat video ini? Itu suaranya enak banget cuy. Suaranya tuh creamy poppy gitu. Pokoknya suara yang bisa dihasilkan kalau misalnya lu tuh udah modif keyboard lu abis-abisan ya, kalau untuk keyboard plastik gitu. Yes, Aula F75, keyboard 75% budget yang sampai sekarang masih dicari-cari sama orang karena dengan harganya yang murah bisa dapat keyboard cakep yang typing feel dan sound profile-nya yang mantep banget. Nah, sekarang dia ada versi 65%-nya cuy. Yang lagi gue pegang sekarang ini adalah Epomaker X Aula F65. Keyboard yang basically bener-bener versi 65%-nya dari Aula F75. Karena semua yang kalian cari di Aula F75 itu ada semua di si Aula F65 ini. Tapi ya, versi lebih compact aja. Penasaran sama keyboard yang satu ini? Ayo kita bahas bareng-bareng. Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy. Dan di video ini gue lagi mau ngebahas sebuah keyboard yang bisa dibilang masih cukup baru lah ya, yaitu Epomaker X Aula F65. Secara overview, keyboard ini adalah sebuah mechanical keyboard wireless 65% yang udah triple mode connection, mounting sistemnya gasket mount, dan punya sound profile Toki yang mantep banget. Untuk di paket pembeliannya, kalian bakal dapat si unit keyboardnya beserta dongle wireless yang ada di kompartemen khususnya, dapat 2-in-1 switch and keycap puller, dapat kabel Type-C, dapat extra switch, dan dapat user manual. Ya, standar lah ya. Nah, sebelum gue masuk lebih dalam ke pembahasan keyboardnya, gue mau apresiasi dulu buat Epomaker sama Aula, karena mereka bikin keyboard yang satu ini tuh tanpa knob cuy. Satu lagi keyboard bagus yang masuk ke sekte anti knob-knob club ya kan? Nah, jadi secara desain, F65 ini basically bisa dibilang bener-bener versi 65%-nya dari si F75. Karena bener-bener sama persis cuy. Dari mulai bodinya sampai pemilihan colorway keycaps-nya itu sama semua. Bedanya paling dia itu layoutnya 65% yang artinya nggak ada F-row dan nggak ada knob-nya juga. Dan artinya gue jadi suka banget sama looks-nya karena dia itu bodinya penuh karakter gitu kan. Dan colorway keycaps-nya juga menarik banget, khususnya yang colorway putihnya. Kalau yang colorway hitam, jujur not so much sih. Dan secara layout, dia juga pakai layout 67 keys dengan spacer di sebelah arrow keys-nya yang gue suka banget. Karena ini tuh layout 65% paling cakep sih menurut gue. Simple tapi tetap fungsional. Kayak KBD67. Nah, lu pada tahu nggak KBD67? Pasti cuma yang OG doang nih yang tahu. Di bagian sampingnya ada semacam LED strip yang diffuse gitu ya buat ngasih side glow. Dan ini side glow-nya bisa tetap nyala walaupun RGB keyboard-nya lagi mati cuy. Dan di bagian belakang keyboard-nya juga ada control center yang bisa kalian pakai buat switch antar mode koneksi, naro dongle, sama buat colok kabel USB juga. Untuk keycaps-nya dia pakai cherry profile PBT double shot yang sama persis sama F75 punya. Jadi udah cukup oke lah, terutama di legendingnya ya yang udah konsisten di semua keys-nya. Untuk switch-nya sendiri dia ada 3 varian, tapi yang di unit gue ini dia pakai switch linear Leobook Greywood V3 yang jujur aja gue ngerasa stemnya tuh agak wobble. Tapi secara feel udah cukup smooth sih. Sayang aja dia cuma 3 pin switch-nya. Untuk stabilizersnya juga masih pakai plate mount, tapi sama kayak di Aula F75, ini semuanya udah ditune sebaik mungkin, jadi nggak ada rattle ataupun ticking sama sekali di semua keys panjangnya. Nah, untuk koneksinya juga seperti yang udah gue bilang tadi, dia itu udah triple mode connection yang artinya dia bisa dipakai secara wire, bisa wireless pakai dongle, dan bisa pakai Bluetooth juga. Dan artinya ada satu lagi opsi keyboard budget yang udah triple mode connection, tapi nggak cuma jualan triple mode connection aja. Untuk softwarenya sayangnya dia belum kompatibel sama QMK ataupun VIA, tapi tetap ada softwarenya sendiri yang bisa kalian pakai buat personalisasiin keyboardnya sesuai preferensi kalian masing-masing. Nah, untuk bagian internalnya, di sini gue ada coba bongkar untuk si keyboard F65 ini, dan memang untuk bongkarnya itu masih harus pakai pry tool ya, karena dia itu casingnya masih pakai sistem clip gitu. Dan di bagian dalam bisa kelihatan kalau secara dampening media, F65 ini udah lengkap banget kayak si F75. Jadi memungkinkan untuk dia ngehasilin sound profile yang mirip juga gitu. Di bagian bottom case-nya juga ada daughter board buat PCB ke control center-nya, dan ada baterai juga buat koneksi wireless-nya dengan kapasitas 4000 mAh. Untuk PCB-nya sendiri, dia udah hot swap, south facing, RGB, dan udah flex cut. Dan untuk plate-nya, dia pakai polikarbonat dan udah flex cut juga cuy. Jadi ya bisa diperkirakan lah ya, typing feel-nya bakal bouncy banget. Karena mounting system F65 ini gasket mount pakai silikon yang lift-nya juga tipis banget cuy. Nah, pasti kalian penasaran kan sama sound test si F65 ini? Apa iya F65 ini suaranya bisa mirip atau bahkan sama si F75? Ini dia sound testnya.
Oke, jadi harusnya kalian udah percaya lah ya kalau si F65 ini tuh basically bener-bener versi 65% dari si F75 setelah denger sound testnya. Nah, untuk harganya si Epomaker X Aula F65 ini ada di 59,99 US dollar, atau kalau misalnya kita convert langsung ke rupiah dengan kurs sekarang itu sekitar di 970 ribuan. Lah, katanya ini keyboard budget, Bang. Sabar, bisa gue jelasin. Jadi kalau misalnya kalian nonton video review Vortex Series GT65 Beyond gue kemarin, gue bilang kalau saingan GT65 Beyond di harganya itu ada si Royal Clutch R65. Nah, si R65 ini kalau di official website-nya ternyata harganya di 59,99 dolar juga. Yang artinya si F65 ini harganya sama persis sama si Royal Clutch R65. Dan artinya juga F65 ini bisa dikategorikan sebagai saingannya si Vortex Series GT65 Beyond. Tapi seperti yang kita semua tahu ya, ekonomi kita itu tuh lagi kacau balau banget cuy. Rupiah juga lagi nggak jelas banget gitu nilai tukarnya. Jadi kalau misalnya kalian mau beli langsung dari si official website-nya, plus nanti ada pajak impor sama shipping juga, itu pasti udah nggak make sense harganya. Nah, kebetulan gue nemu si F65 ini di Tokopedia dan ada yang jual di harga 679.000 cuy. Jadi gitu ya, kalau misalnya kalian mau beli keyboard ini, link pembelian ke official website-nya udah gue taruh di deskripsi di bawah, dan kalau misalnya kalian mau beli via marketplace lokal juga, linknya udah gue taruh di deskripsi juga, jadi kalian bisa langsung cek aja. Menurut gue sih, Epomaker X Aula F65 ini tuh bisa jadi keyboard 65% wireless yang worth it banget untuk dibeli kalau misalnya price tag-nya itu ada di sekitar 600-700 ribuan. Tapi balik lagi, sekarang opsi keyboard budget itu udah makin banyak. Jadi kalian tinggal pilih aja yang sesuai sama preferensi kalian. Oke, paling segitu aja untuk review singkat gue terhadap si Epomaker X Aula F65 ini. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua, dan semoga seenggaknya salah satu dari kalian itu bisa keracunan dan beli keyboard ini karena gua. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan like dan kasih tahu ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya, silahkan kasih tahu ke gua. Jangan lupa untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gua yang selanjutnya. Dan jangan lupa juga untuk follow semua sosial media gua yang udah gua taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi, thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. It's been by Tommy, and as always, peace out.